Hello students, today we are discussing a poem, Victorian poem, Goblin Market by Christian Rossetti. Kobita to Passor Besi line, more than 500 lines the poem consists of. And basically it's like a fairy tale, like children literature. And so our aim in this video is to basically tell you the storyline. So Lizzie and Laura, two sisters are there in the poem. They go to fetch water by the side of a brook in the evening. আৰু তাত সেই গধূলি সময়ত কি হয়, এই জুৰিটোৰ পাৰত য'ত লিজি আৰু ল'ৰাই পানী আনিবলৈ যায়, গোবলিনছবিলাকে তেওঁলোকৰ ফলবিলাক বেচে. দ্য গোবলিনছ চেল দিয়াৰ ফ্ৰুটছ. ৱেৰ ফ্ৰম দ্য গোবলিনছ কাম ইট ইজ নট স্পেচিফাইড ইন দ্য পয়েম, বাট গোবলিনছ আৰ চাম ডেট ৰিজেম্বল টু এনিমেলছ, ৰেট, কেট, ওমবেট, ৰেটল. আৰু তেওঁলোকে দে টিটিলিয়েট উইমেন, তেওঁলোকে উইমেনবিলাকক কেপটিভেট কৰিবলৈ চেষ্টা কৰে. চ' ল'ৰাই কি হয়, গানত মুগ্ধ হৈ যায়. তেওঁলোকে ফ্ৰুটছবিলাক চেল কৰে. তেওঁলোকে মৰ্ণিং এণ্ড ইভিনিং মেইডছ হাৰ্ড দ্য গোবলিনছ ক্ৰাই, কাম বাই আৱাৰ অৰ্চাৰ্ড ফ্ৰুটছ, কাম বাই, কাম বাই. এপেলছ এণ্ড কুইনছেছ, লেমনছ এণ্ড অৰেঞ্জেছ, প্লাম আনপেক্ড চেৰিছ, মেলনছ এণ্ড ৰেজবেৰিছ. চ' লাইক দিছ দ্য পইণ্ট ষ্টাৰ্টছ. টেষ্ট দেম এণ্ড ট্ৰাই. I am reading the 25th line now. I am reading, you know, the poetry, jumping over the lines. Taste them and try. So Laura is captivated. So Laura tat roi jai, Lizzy gharoloi gusi ahe. Lizzy, you know, thrust fingers into her ear and Lizzy, you know, comes home. And Laura eats the fruits. And she, while coming back home, she also brings a kernel stone. That means a seed. Gusi hote eta gutiyo loi ahe phalor. Aru eitu enekua bostu, it's like the addiction of drugs in today's younger generations. It is all about eating the fruits of goblin and then wanting some more. To lore aku besike khaboloike mane tai hepah nopolai. চ' যেতিয়া আহে তেতিয়া লিজি গেটত ৰখি থাকে. লিজিয়ে কয়, ইট ইজ নট গুড, উই শ্বুড নট এলো আৱাৰ চেলছ টু বি কেপটিভেটেড বাই দ্য ইউ ন' গোবলিনছ. কিয়, তুমি জেনীৰ কথা শুনা নাই? সেই জেনী নামৰ এটা ছোৱালীৰ উদাহৰণত দি হে লিজিয়ে ল'ৰাক মানে লিজি ট্ৰাইজ টু ৱাৰ্ণ ল'ৰা বাই গিভিং এক্সাম্পলছ অফ ওৱান গাৰ্ল কল জেনী. And Lizzy is very self-restrained woman and she has come to know the rules of the society, Victorian society, lots of things are there. Do not you remember Jenny, how she made them in the moonlit, took their gifts both choice and many, ate their fruits and wore their flowers. Aru last time kya hai koise, while to this day no grass will grow where she lies low. Etiao tai graveyard, mane in her graveyard up till now, etia loike there no grasses, you know, grow beget in her graveyard. So ami etu goblin hokolor osor jabo na lage, Lizzie koise lora. So enekua Lizzie ka ko lorai koy je nohoy, phol bila fruits are so sweet, it taste pleasant, you know. Then early, then they sleep. Hui jai ako rati pua te loke dhuniya ke uthe dojoni huni. Early in the morning when the first cock crowed his warning, Laura rose with Lizzy, fetched in honey, milked the cows, you know, cakes for dainty mouths to eat, fed their poultry maze maze mati sumoy. So all these household diurnal works are, you know, done by both the sisters. So here is the concept of the good angel in the household, Victorian womanhood. So actually the fruits also represent, you know, the temptation of the forbidden fruit in Christianity. So লৰাই আকৌ মই পাহৰি গৈছিলোঁ, লৰাই যেতিয়া এই মানে গোবলিনসকলক দিবলৈকে তাইৰ একো নাছিল, তেতিয়া কি দিছিলে, যেতিয়া ফলখিনি আনিছিলে, লক অফ এ হেয়াৰ, she gave a curl of her golden hair in exchange of the fruits. And golden hair aru
টু হৈছে সেই সময়ত এটা সিম্বলিক চেষ্টিটিৰ সিম্বল বা সেই সময়ত মমেণ্টো হিচাপে ইট ওয়াজ মমেণ্ট অফ দ্য ডেড পিপল সো চেষ্টিটি দিয়াৰ নিচিনাই হৈছিল ইন এক্সচেঞ্জ অফ দ্য ফুডছ সো দ্য কনচেপ্ট অফ দ্য ফলেন উইমেন ইজ দেয়াৰ সো এনেকৈ ঘৰৰ কামবিলাক কৰে আকৌ গধূলি হ'ল আকৌ তেওঁলোকে নৈ পানী আনিলে এট লেংথ শ্ল' ইভিনিং কেইন দে ৱেণ্ট উইথ পিকচাৰ্ছ টু দ্য ৰিডি ব্ৰুক ইউ ন' সো আকৌ যায় লিজি ঘৰলৈকে আহিব খোজে কিন্তু ল'ৰা চি লয়টাৰ্ছ হিয়াৰ এণ্ড দিয়াৰ চি ডাজন ৱান্ট টু কাম বেক ইউ ন' হোম বিকজ চি ৱান্টছ টু ইট ম'ৰ ফ্ৰুট ফ্ৰম দ্য গোবলিন চি চি ৱাজ ৱেইটিং ফৰ দ্য ক্ৰাই অফ দ্য গোবলিনছ বাট ল'ৰা লয়টাৰ ষ্টিল এমং দ্য ৰাছেছ এণ্ড ছেড দ্য বেংক ৱাজ ষ্টিপ এণ্ড ছেড দ্য আৱাৰ ৱাজ আৰ্লি ষ্টিল দ্য ডিউ নট ফলেন দ্য উইণ্ড নট ছিল এতিয়াওতো নিয়ৰ সৰা নাই এতিয়াও বতাহটো ঠাণ্ডা হোৱা নাই লাহে লাহে যাম ৰ'বা এনেকুৱা সো কি হয় কিন্তু এনেকৈ ডে আফটাৰ ডে নাইট আফটাৰ নাইট ল'ৰা কেপ্ট ৱাচ ইন ভেইন ইন চাইলেন্স চাইলেঞ্চ অফ এক্সিডিং পেইন চি নেভাৰ কট এগেইন দ্য গোবলিন ক্ৰাই কাম বাই কাম বাই কিন্তু ডে ইজ পাছ এণ্ড ল'ৰা নেভাৰ ইউ ন' লিচেন্স দ্য ক্ৰাই অফ দ্য গোবলিন সো লাহে লাহে কি হয় জেনীৰ নিচিনা জেনীৰ যেনেকুৱা হৈছিল তাইৰ চুলিবিলাক পকে হাৰ হেয়াৰ বিকামছ গ্ৰে হাৰ বডি ফিজিকেল কণ্ডিশ্যন ডিটেৰিঅ'ৰেটছ ইউ ন' হাৰ আইজ ইউ ন' বিকাম ইউ ন' ড্ৰাই এণ্ড লটছ অফ থিংছ ইউ ন' তেতিয়া ল'ৰাৰ মনত পৰে যে মই যে গুটিটো আনিছিলোঁ অ' আই হেভ বট দেট কাৰ্নেল ইউ ন' ষ্টোন দ্য কাৰ্নেল ষ্টোন মিনছ ওৱান ছিড অনলি ওৱান ছিড ৰিমেইনছ ইন এ ফ্ৰুট ইউ ন' লাইক প্লাম অৰ বেৰিজ ইউ ন' ওৱান ডে ৰিমেম্বাৰিং হাৰ কাৰ্নেল ষ্টোন চি ছেট ইট বাই ৱাল ডেট ফেচ দ্য চাউথ ডিউট ইট উইথ টিয়াৰ্ছ হোপড ফৰ এ ৰুট সো চি প্লাণ্টেড ইট ইন এ ছানি স্পট এণ্ড চি ৱাটাৰ ইট উইথ হাৰ টিয়াৰ্ছ কিন্তু তাৰ পৰাও ফল নহ'ল লাহে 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 ল'ৰা ষ্টপছ ডুইং হাউচ হোল্ড ৱৰ্কছ চি ভেৰি ৰেপিডলি ডিটেৰিঅ'ৰেটছ ইউ ন' এজ ইফ চি ইজ এ কৰ্পছ লিভিং কৰ্পছ ইউ ন' দ্য ডেড বডিৰ নিচিনা হৈ যায় মানে জীৱিত তাৰপিছত এনেকুৱা মানে হৈ হৈ পেলাই তেতিয়া হাৰ ছিষ্টাৰ লিজি ডিচাইডছ টু গ' টু মিট দ্য গবলিনছ টু বাই চাম ফ্ৰুটছ টু কমফৰ্ট হাৰ ছিষ্টাৰ ল'ৰা তেতিয়া তাই যাব খোজে কিন্তু ভয়ো খায় লং টু বাই ফ্ৰুট টু কমফৰ্ট হাৰ বাট ফিয়েৰ টু পে টু দিয়েৰ চি থট অফ জেনি ইন হাৰ গ্ৰেভ হু শ্বুড হেভ বিন এ ব্ৰাইট বাট হু ফৰ জয়েজ ব্ৰাইট হোপ টু হেভ ফেল চিক এণ্ড ডাইট ইন হাৰ গে প্ৰাইম ইন হাৰ প্ৰাইম গে ডেট মিনছ গে প্ৰাইম মানে খুব ইউথফুল অৱস্থাতে জেনি কিন্তু জেনীৰ কথাটো হেন জেনিজ জেনিজ ৱাৰ্নিং ইজ গিভেন বাই লিজি টু ল'ৰা ইট ইজ ভইচড ইন এ ডিফাৰেণ্ট টাইপ অফ কনোটেশ্যন লাইক ছেক্সুৱেল কনোটেশ্যন ইজ দেয়াৰ চ' কৈছে যে হু শ্বুড হেভ বিন এ ব্ৰাইট যে জেনী এজনী কইনা হ'ব লাগিছিল বাট হু ফৰ জয়েজ ব্ৰাইটছ হোপ টু হেভ কিন্তু দ্য জয়েজ ডেট ব্ৰাইট ইউ ন' উইছ টু হেভ ফৰ দেমছেলভছ So before actually sex was restricted to marriage only in that time and before marriage sex was a crime and in that time prostitutions were you know considered by Christianity that is the concept of fallen women they were rehabilitated they were given households and you know and Rossetti also worked in in a place in a rehabilitation place somewhere so the Christian connotation is here so jahok enike jenio mane bhoy khai jenio to enekwa kintu jenio to mane enekwa bhul korisil goblin or fruits bila khaisil ha so but put a silver penny in her purse kissed Laura crossed the heat with clumps of furs at twilight halted by the brook you know began to listen and look so গবলিনৰ চিঞৰবিলাক লাহে লাহে লিজিয়ে শুনে চ' লিজিয়ে যায় চ' লিজিয়ে কয় যে চিলভাৰ পেনীটো দি কয় যে ফৰ মাই ছিষ্টাৰ আই ৱান্ট চাম ফ্ৰুটছ প্লিজ গিভ মি চাম ফ্ৰুটছ আই ৱান্ট টু বাই তেতিয়া কি কৰে তেতিয়া গবলিনছবিলাকে কয় নহয় আমাৰ লগত বহা খোৱা চিট উইথ আছ উই হেভ আ ফিষ্ট জাষ্ট ইউ ন' বিগান চ' চেলিব্ৰেট আৱাৰ ফিষ্ট উইথ আছ এণ্ড চি বি হেয়াৰ ইটছ নট টু লেট So they answered, grinding, our feast is but beginning, night yet is early, warm and dew pearly, wakeful and starry.
sit down and feast with us. So, kitu Lizzie ghorole ahibo khuje, you know, tetia ki kore some kind of torture actually. Some kind of torture or sexual harassment, you can say. The goblins try to harass Lizzie. Clawed with their nails, barking, mewing, hissing, mocking, tore her gown and soiled her stocking, twitched her hair out by the roots. They try to pull her hair by the roots and they mock her. They tell her uncivilized and many things. They try to rip her gown and many things, you know. Kintu Lorai, Lizzie iman dhuniya ke resist kore postu bila. Mane tai badha de. She is self-controlled. Tai mukh nukhule. She doesn't open her mouth. They try to cram the food into her mouth. Phol bila khesi dibole kujote. All the juices are smeared in her mouth. Juice bila mukhot lagi jai. Tetia Lizzie bhale pae je thike ase ei juice bila ke goi pala moi Lora khuam tai bhal babo enekua. Lora will be cured by all the juices that has been smeared in my face by the goblins. So kintu tai iman dhuniya ke resist kore goblins bila ke lastot ki hoy, they are exhausted. They are exhausted. They are worn out. So Lizzie uttered not a word, would not open lip from lip, but laughed in heart to feel the drip of juice that syruped all her face. Moi kolue. So tetia ki hoy, worn by her resistance, flung back her penny, kicked their fruit along whichever road they took. Teoloke. যায় যেনেকে পাৰে পলাই গুচি যায়, তাৰমানে দে আৰ এক্সষ্টেড বাই লিজিজ ৰেজিষ্টেঞ্চ, দে গোজ আৱে। তেতিয়া অলৰেডি 11 মিনিটছ, অ'কে, ইয়াত বহুত কনোটেশ্যন আছিল লাষ্ট মিনিট, মই পিছত ক'ম, এতিয়া মই চামিং কৰোঁ নহ'লে আপলোড নহ'ব হা। তাৰপাছত লিজি ঘৰলৈ গুচি আহে, এই যিখিনি মানে জুচবিলাক মুখত লাগি আছিল, ল'ৰাক কয়, চি ক্ৰাইড গেটৰ পৰা কয়, ল'ৰা আপ দ্য গাৰ্ডেন, ডিড ইউ মিছ মি, কাম এণ্ড কিছ মি। ইয়াত খ্ৰীষ্টিয়ান কনোটেশ্যন আছে, লাষ্ট চাপাৰত জিজাছ খ্ৰাইষ্টেও কৈছিল eat my blood, eat my body, like that. So here Lizzie is a Christ figure. So redemption is there. Laura's redemption is done by Lizzie, you know. It is one of the thing that hey, homer fallen angel or concept to asil aru ta redemption or concept redemption je hobo pare aru redemption house ot kam kara boli moi kuisilue. So then Laura comes and, you know, suck all those things, you know, kisses Lizzie, then gradually she recover. Aru kobita tu kintu tat hek no hoy, aku agor dore dui bhoni hoi jay. Kobita tu hek kod hoy je now Laura and Lizzie, they have become wives and mothers, you know. One day or edina khon yate ase kobita tu bhalke obise line to line porhile gompa jabo. So tai nijor Laura swali bilakok mate, you know. Laura calls her children and tells the various types of adventure stories and various stories in her girlhood. But again, she also, you know, tells them the encounter with the goblin and how her sister Lizzie helped her in this respect. And she at last tells, "Ei fruits bilakor kotha koy aru. They are fruits like honey to the throat, but poison in the blood. Man sell not such in any town." এনেকুৱা ফল তেওঁলোকে বিকিছিল। আৰু লাষ্টত দেন জইনিং হেণ্ডছ টু লিটিল হেণ্ডছ, তাৰমানে ল'ৰা ছোৱালীকেইটাৰ হেণ্ডছ টু লিটিল হেণ্ডছ বুলি কৈছে, জইনিং হেণ্ডছ টু লিটিল হেণ্ডছ উড বিড দেম ক্লিং টুগেডাৰ, আৰু চি ৰিকুৱেষ্ট টু হাৰ চিলড্ৰেন টু ৰিমেইন ক্লোজ, ফৰ দেৰ ইজ ন' ফ্ৰেণ্ড লাইক এ চিষ্টাৰ, সো দেৰ ইজ ন' ফ্ৰেণ্ড লাইক এ চিষ্টাৰ। সো এনেকে তাৰপাছত তেনেকৈ কবিতাটো শেষ হয়। অলমষ্ট 567 লাইন্স মান আছে। চ' এতিয়া ইট ইজ 14 মিনিটছ, ইটছ কেন নট বি আপলোডেড ইফ উই গো ফিউ মিনিটছ মোৰ। চ' অ'কে, চি দ্য ভিডিঅ'। আই থিংক দ্য ষ্টৰী ইজ ভেৰি বিউটিফুলি টোল্ড ইন ডিটেইল, ইউ ন' আই এম নট, মই প্লট চামাৰিটো কোৱা নাই, মই জাষ্ট ডিটেইলত কৈছোঁ, দেৰি লাগিলেও 14 মিনিট হ'লেও, বা ষ্টৰীটো এটলিষ্ট আৰু লাগে সময় কিন্তু জাষ্ট ষ্টৰি লাইন। চ' লিচন দ্য ভিডিঅ' ভেৰি কেয়াৰফুলি এণ্ড ট্ৰাই টু এনকেপচুলেট দ্য ষ্টৰী, দ্য ফেৰী টেল টাইপ পইণ্ট। চ' থেংক ইউ।